batho ba bangata ha ka wa sheba re iketelwa fela ke ntho nyana tse mmalwa tlo fumana hore dikamano tsa rona re le batho di sengwa ke taba ena hore motho o sa tsamaya tsoa kwatile fela ha o tsebe na o kwatisitswe keng ye mongwe a ka la tsoa fela mono mosole kana le nkontate o sa kwatile mono ha o tsebe na o kwatetse motho na wa tseba hore ntho ke phoso kapa ke bokulo ntho ye monyana a ka tloa re ha o tsoa fela o kwasa ka pelo ha e bohloko he bana motho yo pelo e se le bohloko e be o le a etsala wang kae ka nnete tjhabana sa gantse hle re na le mathata a mangata haholo e monyana o tlo fumana hore ha ile ya ba le leqeba lena le hlile di a o fola o lekile dintho tsohle empa o nka nako hore maqeba ha ya fole e monyana ke hore o ikgathalletswa fela ke ho besala a kula nako ena kaofela ke hore ha magame se fihla fela o sa kula sokosoko o sa wele diphateng ho ka ba jwang ha o ka wa ikutlwa o sa kgone hore o kule hangata ebe hana ba le tjena ebile ke a bona ke nako e leng hore selemo sa Basotho se a qala ena ka nako eno e leng hore selemo se a qala ke nako e leng hore ditlamatlama tse ngata tse leng hore di hlola batho di hlahang o tla fumana batho ba ngata ba thimula ba bang ba hla makgophana masana ba bitsa rush ha bang ehle di allergy di batla di le ngatanyana ka jeno lena ke tla ho wena ke go bolella hore hey ka e fedisa ntho eno kaofela ha ke o qoqele taba e nngwe maobane mona ke reka product e nngwe mane mo ke ntseng ke reka teng ke ne ke tshwere ke hloho e nngwe jena e bohloko nyana tjena hape ke motho mona e leng hore o kgathatswa ke taba ya hore ha nkile ka hatsela dinko tsa ka di a kibana nasal blockage ke na ntho e leng hore ke qetella ke tshwarwa ke yona product ena ne ke soka ba ke e sebedisa ho hang ha ke fihla ha ke fihlile ka ya ritela ka eno a tsaba ko buetse mohlolo o nketsahalletseng ke hore metsotsonyana e fokolang fela ke qeta ho nwa product tja dinko tsa ka di kiboloha ke lona wa le tjena di ntse di kibolohile hloyane e leng hore e ne mpatetse ehle e ngotla phateng mona ka nnete ile a fela hang jwale ke rata ho botsa hore le wena haeba o kgathatswa ke hore a ga bosiu batho ba bang bona ba robetse he wena o so phaphame fela o so mametse diphoko di alla dintjangana di katse ntse tsena kaofela tse lekang tsa bosiu o a di utlwa ha o kgone go robala hela ngwaneso a tamela kwano ke a o bolella ke re mona ho N-Online Lesotho e leng brand bag re tshwere dihlahiswa tse ntle haholo o ke wa nna la tla mbetsa hore pelo ya hae bohloko mona ha o sebedisa sehlahiswa se ntse ke se leng hore ke a se rekisa pelo e etswa bohloko ke eng ba o sa kula o sena motho a otlileng ha o ite ntwe jwalo ba gaiso maqeba a ya fola maqeba ana e leng hore nka nako a ya fola ha o sebedisa product ena e ke e sebedisang to go konjwetse na kwa se thabe hore nako ena kaofela ha batho ba ntse ba he ke a kula wena ke go se ka ke toga ya maobane hore wena wa go kule go nka dilemo kapa dikgwedi o sa kule e be ntwa tshwelo e se bena kona kaofela wena wa kula hai he re tinwe ke se tsena tse dilang di re kgathatsa ka batla batho ba e leng ba phela hantle jwale haeba o na le a manga mathata ana e leng hore ke a boleletse kapa ke qeta ho phethela ona hela se ka ba tshwenyeha ke re ho wena letsetsa nomoro ena 56519869 kapa kena mane blogong baka nonlinelesotho.news.blog ha o kena ka ro site eno o tla bona a search box on the right e bo fitla o type mono sleeping disorder, blood pressure, heart diseases. Ha ke tsebe na wena bothata ba hao ke bofe ngwana ke a boletseng empa ha eba o na le mathata a nwa jwalo search mono website ya ka o tla fumana thuso teng ebe ya manollela kaofela empa in the meantime ska ba wa nna wa qeqea letsetsa nomoro ya ka ke o thuse ka product ena o tlo bona o phela bophelo bo monnate bo healthy ebile ke a bona ona o le tjena
COVID ena ya re bolaya. COVID ke hore ke moleko ke sa tsebeng na o tswa ka. COVID ke hore he e tla ka mafu a mangata. Hela ntuna is an immune booster against COVID-19. Jwale o emetseng kapa o santsana o batla hore o kule. Ba bangata ba se ba phekotse. Wena o emetseng. Just make a call and I will be waiting for you. Sharp.